Farkawn hi Mizoram ko chaklam Champhai district mi ni in khobung arde block noya mi ani a he khua hi khonuam tak mai mun rem tak mai mun theng thonuam le zowa mai ani ai zola tang hian in Champhai ro ta kalin kilometer zani somnga pakhata la ni a Mizoram le Myanmar in rena bul mai amani wang hian khopoi mo tak ani Farkawn hi Mizo te thlangan lo tlaka khoma saber te zinga mi ani wang hianin Mizo hun poi mo tam taka oma chung zinga langsar em mai pakhat chhura che rot lungan ti chu wena hianin kan endona ni Chhura che rot lung Farkawn khuam hi lunglian ve tok pa ngai tak patling pom vela ni en tia helaya lung leia tang lo lang chin ba ga hian engma za ti phum bo ni en ti wang hianin atluan phei chuanin lungsang ve tak tur ania a chhip lam hi zum dewa rot phung ang che lo ma se thil rot na na rem tak tur ni in alanga he lung hi chhura che rot lung an tian wa chan hi soifak a har hle mai an tia jermi te chuanin alung pian mang en hianin thil rodan di om taka alan thei wang hianin chirot lung tia wata ani e an tia asir to ga hianin thil ker kuak pali oma avon nge na tur atan kuzung tang pali wona tur ni om tak alana wang hianin chirot na a ang bere an tia chu wang chuanin mizo te thon thua milar tak chhura ping choin chhura chirot lung tinan wata mai ani e an ti ni amai ro chu ngai dan zau tak ka thlir chuanin helaya lunglo om hi achan soidan sang sang om theyanga then kha chuanin budi sakhozui tu ten an siam nin an ngaya tu no dewa Mizoram hi lo lu am satu om nia kan ngai na nen chuanin ari nom ve theina la ya oma helai mun hi tun ma a helai lo cheng ma sa te lo om na mun nia an ngai te po lo ni ve a mundanga budi sakhozui tu te ku chuak nen dang lam tak ani wang hianin tuna kan pom dan chhura chi rot lung te kan pom po hi apom ma zo ko me amai ro chu thil zia ka da ani lo wang hianin chu chu ni ti fak thelo ni wang hianin ngai dan sang sang te kan han soi mai ani a helai lung hi aro pui ve na chu kan thon thuwa milar chhura khami kut nu kan han mu theile tun thlenga hetianga a thang thar de ta na mu tura lom hi awa nei thlaka chhura chirot lung alo ni tak tak emo ni tak tak lo emo pol lo ni ta sela a chirot lung nia kan pom hi apom om bera chu chu kan lung rual tlan na bera ni porin oma chu tiang zonga mi poina anon zir chowa an pom zel kha adu om hle bok ani lo chi nei ka ta lo lo tuna hianin chhura chi rot lung kan lo me ka hei thala la pui lai lai ya kan la zo nei thei lova e thala tu pasi po mo ilu to chhura chi rot lung roofing atua ka hi chungai lo a roofing ti vel lai hi chu chuan
dengi te pani dan lakui ni hei hi Chhura Chi rot lung ani hei hi Chhura Chi rot lung chu ni a lian tha thel khop mai hei lian tak ani chuan ku wana ti dana hei kokak mai be heta pali lai chau le to do na far puk vel kan en leng ti khan kan du to ka nga helai chu en vak tur khom lo wa kila khian in ko chunga khian kan lut le do na chu ta chuan in kan en leng hi Farkawn khuwa chu ani khomoi tak khonuam tak ania Farkawn khuwa hi kan soita kan khanin Mizoram ko chaklama om champhai district om ania khobung RD block noya om ni in Mizoram le Myanmar in ri na pi lok om ania khopoi mo takani kumsang ni sompakha sensa sa chuanin Farkawn a hianin mi sang ni zasari an chenga mi pa sang khajathum somli pariat le mechia sang khajathum somnga pani an cheng an tia amaro chu tuna chuan kum malo vei fe to kum som panga alo ni veta helaya mi chenga population depo andang lam to nge inarinoma achan chu Myanmar atanga ral tlaneng mazat kha helam pang chukla hianin anam veni in alanga chu wang chuanin kum sang ni somni paruk census nei mek kumsang ni somni pasari public sura hi chuanin tunami an population kan tarlan sang ni som pakhat le deu tho hi ani to hial mai theini chu wang chuanin kholian khoro pui le khonuam tak ani amuna theng thonu amma amuna rema khothira nu me maya Mizo history zirte tan chuanin khopoi mo tak kalnge tur te jingami ani tuna kan huang hianin an khopia sonin mun rain nuam tak mai lawa an nei na hunte an so thi hunte an thlai hunte oma atlang chiu lam mero hi chu ango an la zu tha em maya ngo hun tha tak an neya abak khi chu lo hun moi tak turi setan po mu chak om mun moi tak ani Farkawn khola jin lo tan te Mizo history zir chiang do te tan chuanin helampang wa phai te Farkawn te trantlang te chongtui is te helama hianin zirbel tur tam takoma tlo ve nge chi ani